komen deh, biar gak kedengaran suara-suara ini. Apa kek? Mainin aja deh. Mainin. Cek. Syalom ma hubanta haganupan. Sahali nari, syalom. Selamat tahun baru ma hubanta haganupan, halani ipadipar Tuhan ope hita das bani tahun 2026 on, ai ma sihamalaskononta mamungkah minggu pertama bani tahun 2026 on. Tarpuji ma Tuhanta Naibata na manramotkon anjaha na manumpaki haganup horjanta mamungkah bani tahun 2026 on. Sadari on imasuki hita ma minggu na parlobei dob tahun baru. Ibagas topik mingguan, humbani habayakonni do hita manjalo idop ni uhur. Tema kegiatan GKPS tahun 2026, Gereja na sari martangkupas janah siboan pasu-pasu. Subtema gabe gareja na matoras mambobai kuria gabe angkula ni Kristus na manggoluh. Pasirsir hita ma hadirionta, ibere nai panorang saat teduh. Bani na mandalani pargoluhonta ibagas tahun 2026 on, ibagas malas ni uhur, ibagas pusok ni uhur, dong do Jesus na manogu hita age ija hita marianan. Puji hita Tuhanta marhitei doding Haleluya nomor 378, bait 1, 2 pakon 3, riap ma hita jongjong. Tuhan Jesus, Ahu idilo Tuhan Jesus, Ahu idilo Tuhan Jesus, porsan silang sai ibutkon ahu, ge mardalan bai na golap, ge mardalan bai na golap, ge mardalan bai na golap, huihutkon Jesus i. Ibagas goran ni Naibata Bapa, pakon Tuhan Jesus Kristus, ampa Tonduy Napansing, sitompa langit pakon tanoh on. Amen. Balosi nasiam ma Jahowa marhasoman biar, anjaha summah nasiam ma naheiNi marhasoman hitir. Ase ulang roh ringisni, gabe magou nasiam i tongah dalan. Ai urah do gajak ringisni. Martuah do sagala na marhatengeran bani. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata Bapanami, marhitei AnakMu Jesus Kristus Tuhannami. Tarima kasih ma Bamu, halani iramoti Ham do hanami marhitei idop ni uhurMu, mambahen boi hanami mandipar hubani tahun na baru on. Maidop ma uhurMu bannami, parayak Ham ma hanami na martumpu on, ase bayu uhurnami marhitei Tonduy Napansing in, janah gabe margogoh hanami mamuji pakon pasangapkon Ham. Marhitei ni in, gabe boi ihorjahon hanami harosuh ni uhurMu ronsi ujung ni goluhnami. Amen. Tuhan in do na tang sigogohan i dunia on, ibagas ai marhorja, martonggo, ai seng soya gogohta in ibagas na marhorja ibagas hasintongan. Mandoding ma hita humbani Haleluya nomor 424, bait 1 pakon bait 2. Tuhanta do na marmahan hita, marhorja age marsaran pe hita ibagas tahun on. Ai Ia do na margogoh tongon, mambere na porlu banta. Marhorja, marhorja ma hita, martonggo ulang homa lupa, marhorja ibagas hasintonganni, seng soya gogohmu. Aha ma sibahenonku sonari, halani na iparmudu goluhku, ondos bai tingki on. Pangaba parsahap na salpu in, seng dong na tarpangajamkon. Tuhanku, Tuhanku, Rajaku, holong ma ateimu hubakku, ulang ma mintor manringis Ham bakku, sai anju Ham ma au. Tangihon hita ma titah ni Naibata na 10 in, titah na parlobei. Ahu do Jahowa Naibatamu, nini Naibatanta. Lang malo ho marnaibata na legan, sobali Ahu. Titah na paduahon. Lang malo ganaonmu, anjaha lang malo usihanmu, barang aha na i nagori atas, pakon na i tanoh on, age na ibagas bah, pakon na i toruh ni tanoh, anggo na gabe sisombahon barang sibalosan. Titah na patoluhon. Lang malo sobuton goran ni Naibata, anggo lang tibai jujurni. Ai hona uhumni do magira sagala na marhampungkon goranni. Titah na paopatkon. Ingat ma manrobuhon ari Minggu in. Ibagas na onom ari ma horjahon sagala horjamu. Tapi anggo ari papituhon in, ari parsaranan ni Jahowa Naibatamu do in. Lang malo ho marhorja ibagas na sadari in, barang anakmu pe, barang borumu, barang na rohkon ho dalahi, barang na rohkon ho naboru, age pinahanmu pe, age sinhuta na legan na roh hu hutamu. Ai ibagas na onom arian do itompa Naibata langit pakon tanoh, pakon laut, ampa haganup isini. Dob ai marsaran do Ia bani ari papituhon in. Halani ai do, ase ipasu-pasu Naibata Jahowa ari parsarananni ai, anjaha irobuhon. Titah na palimahon. Maningon pasangaponmu do na matorasmu, ase martuah ho, anjaha dokah ho manggoluh bani tanoh na binerehon ni Naibata hubam. Titah na paonomhon. Ulang ho mamunuh. Titah na papituhon. Ulang ho marbangkis. Titah na paualuhkon. Ulang ho manangko. Titah na pasiahkon. Ulang ho ra manaksihon hata na so tongon marimbang hasoman jolma. Titah na pasapuluhkon. Lang malo uhur-uhuranmu rumah ni hasomanmu. Lang malo uhur-uhuranmu hurang rumah ni hasomanmu. Barang na rohkon sidalahi, barang na rohkon sinaboru, barang lombuni, barang hudani, barang aha pe arta ni hasoman. Sonon do hata ni Naibata pasal titah na 10 in. Ahu do Jahowa Naibatamu, pargogoh na so tarimbang anjaha paringis, nini Naibatanta. Sai balosonku do dousa ni bapani hubani ginomparni, ronsi sundut patoluhon, ronsi sundut paompatkon, ginompar ni sagala na marsogam ni uhur bangku. Tapi holong do atei hubani na marribu-ribu, sagala na marholong ni atei bangku, na so malanggar titahkin. Riap ma hita mangindo. Holong ampa idop ni uhur ni Tuhan in do na paluahkon, na manogu hita humbani na golap. Mandoding ma hita humbani Haleluya nomor 343, bait 1, 2 pakon 3, bani bait patoluhon jongjong kuria. Martonggo ma hita, sopotkon hita ma dosanta hubani Tuhan Naibata. Ham Tuhan Naibata Bapanami, pargogoh na so tarimbang sitompa langit pakon tanoh on. Na susi do Ham, janah paridop ni uhur banggal. Lang namin talup hanami roh hu lobeiMu, halani buei ni dosanami. Ai gati do hanami lang martenger ni uhur hu Bamu. Age pe domma ihatahon Ham bannami, ase pitah Ham hansa Naibatanami, ulang marnaibata na legan. Tapi gati do lang iaporsayai hanami Ham, marhitei na martenger ni uhur hanami bani na legan. Halani ai do ase roh hanami hu lobeiMu, mansopotkon dosa pakon panlanggaronnami. Holong ma ateiMu, sai marpangulaki ma uhurMu mangidah hanami. Sasap Ham ma dosanami, anjaha patotap Ham ma haporsayaon ampa tenger ni uhurnami hu Bamu. Roh hanami mangindo ibagas goran ni AnakMu Jesus Kristus, Tuhan janah Sihopkop hanami. Amen. Tangar anjaha haporsayai hita ma hata ni Naibata, bagah-bagah pasal hasasapan ni dosa. Ai mosor pe sagala dolok, anjaha dugur sagala buntu-buntu. Tapi idop ni uhurhu seng anjai mosor humbam, anjaha padan pardamean na humbangku seng anjai morot, nini Jahowa na maridop ni uhur bam. Ibagas holong ni Naibata, domma isasap haganup dosanta. Halani ai, pataridahkon hita ma tanda-tanda ni pargoluhan na bayu. Hasangapon ma bani Naibata i babou. Mandoding ma hita humbani Haleluya nomor 50, bait 1 pakon bait 2. Tangar hita ma hata ni Naibata na tarsurat bani Psalmen 147 ayat 16 das hubani ayat 20. Puji ma ale Jerusalem Jahowa, pasangap ma Naibatamu ale Sion. Ai Ia do na patugahkon oruk-oruk ni horbanganmu. Ipasu-pasu do anakmu i tongah-tongahmu. Ibahen do nagorimu mardamei, ipabosur do ho bani gandum na mataboh. Ia do na manongos hata ni hu tanoh on, doras do mardalan tonahni. Ia do na mambere salju songon wol, anjaha na manaburhon namur songon abuan. Ia do na manampakkon sira-sirani songon batu ranggisgis. Ise do na tahan bani borgohni? Itongos do hatani gabe malala ma ai. Ibahen do logouni mangombus, jadi mabaor ma bah. Ipatugah do hatani bani si Jakob, paraturanni ampa titahni bani Israel. Seng ibahen sisonai bani ganup bangsa, anjaha titahni seng ibotoh sidea. Haleluya. Amen. Martuah do na manangar hata ni Naibata, anjaha na marimbagaskonsi. Amen. Bai pardalanan ni goluhta, buei silajoan, buei na idalani hita, ibagas ai ningon do Jesus hasomanta. Mandoding ma hita humbani Haleluya nomor 442, bait 1 pakon bait 2, bani bait paduahon jongjong kuria. Bai pardalanan ni goluhku, ningon do Jesus i lambungku, golap do tong huidah ge siang ni ari. Anggo lang Jesus i lambungku manondangi. Ai hatamu Tuhan, panondang na totap, na manondangi uhur na golap. Mega mardalan au i satunggung jagat, ai Ham manogu au bai dalan na dear, bai pardalanan ni goluhku, ningon do Jesus i lambungku, golap do tong huidah ge siang ni ari. Anggo lang Jesus i lambungku manondangi. Ge pe buei roh parmaraan, seng pala au be sai songgotan. Lombang na bagas butu-butu hudalani, hubotoh Jesus do tongtong mangkasomani. Ai hatamu Tuhan, panondang na totap, na manondangi uhur na golap. Mega mardalan au i satunggung jagat, ai Ham manogu au bai dalan na dear. Ge pe buei roh parmaraan, seng pala au be sai songgotan. Lombang na bagas butu-butu hudalani, hubotoh Jesus do tongtong mangkasomani. Saksihon hita ma haporsayaonta in, songon na sinaksihon ni haganup halak na porsaya bani sab tanoh on. Ahu porsaya bani Naibata Bapa, pargogoh na so tarimbang, na manompa langit pakon tanoh on. Ahu porsaya bani Jesus Kristus, Anak ni Naibata na sasada in, in do Tuhanta, na tinubuhkon ni si Maria, sanggah na pe haliapan, marhitei Tonduy Napansing, na manaron na parngit bani panorang ni si Pontius Latus, iparsilangkon, matei anjaha itanom, turun hu nagori toruh, mulak manggoluh humbani na matei bani ari patoluhon, naik hu surga, anjaha hundul i siamun ni Naibata Bapa, pargogoh na so tarimbang in, hunjai ma Ia mulak magira, laho manguhumi halak na manggoluh pakon na dob matei. Ahu porsaya bani Tonduy Napansing, bani kuria parsadaan na mapansing in, parsaoran ni sagala na mapansing in, bani hasasapan ni dousa, bani parpuhoon ni angkula, pakon bani hagoluhan na sadokah ni dokahni. Amen. Goran pakon hata ni Tuhan in, ningon do tongtong bogeionta anjaha iparimbagaskon hita. Mandoding ma hita humbani Haleluya nomor 51, bait 1 pakon bait 2. Sonari bogeionta persembahan pujian humbani Naomi, dob konsi ai das hita bani warta jemaat. Minggu tanggal 4 Januari 2026, tingting na masa janah sihol pamasaon i GKPS Cililitan. Na parlobei, barita pusok ni uhur. Domma marujung goluh Daniel Hermanto Sumbayak, na maposo, bani ari Senin tanggal 29 Desember 2025, pukul 00.30 WIB dini hari i Rumah Sakit Polri. Tonggohon hita keluarga tinading ase totap margogoh janah podas tarapoh. Na paduahon, verifikasi program kerja dan keuangan seksi kategorial dan panitia pembangunan 2025. Domu bani jadwal na dob itotapkon, iadongkon do verifikasi program kerja dan keuangan seksi kategorial pakon Pokja na mambidangi pembangunan i kuriata on bani hari Sabtu tanggal 10 Januari 2026, ipungkah jam 15 WIB. Domu hujai ase ipersiapkon haganupan pengurus seksi kategorial ma na mardomu bani verifikasi on. Na patoluhon, tahun baru parhorja GKPS Resort Cililitan. Sihol iadongkon do tahun baru parhorja GKPS Resort Cililitan, ai ma bani ari Sabtu tanggal 10 Januari 2026. Panorangni ipungkah mulai jam 8 pagi sampai jam 15 WIB, tempat GKPS Cililitan. Na paopatkon, ibadah dan perayaan Natal bagi anak-anak difabel GKPS se-Distrik 7. Sesuai program kerja 2025 Sekolah Minggu, yakni pelayanan terhadap anak-anak difabel GKPS. Bagi anak-anak difabel GKPS se-Distrik 7, bani pada ari Sabtu 24 Januari 2026. Panorangni ipungkah mulai jam 9. Tempat GKPS Cikoko, Jakarta Selatan. Na palimahon, partonggoan pangapohon kuria. Ibadah partonggoan pangapohon kuria hubani keluarga Linda Sumbayak, sektor 1, ai ma bani ari Minggu tanggal 11 Januari 2026, ipungkah bani jam 11.30. Selesai ibadah Minggu, ianan GKPS Cililitan. Jadi bani tahun 2026 on, dong do piga-piga perubahan na ibaen pimpinan majelis jemaat, tarlobih hubanta haganupan majelis, ai ma pasal pemerhati jemaat. Artini na martugas sanggah bani parmasuk ibadah pagi pakon ibadah siang. Jadi na hinan ibaen per sektor, sonari domma ibaen dong kelompok-kelompokni. Bani hita haganupan majelis kuria on, ase ipardiatei hita, halani domma ipungkah, ai ma pemerhati jemaat na baru on. Na selanjutni, pemberitahuan. Untuk menjaga kebersihan dan menghindari banyaknya serangga atau kecoak dan bau tidak sedap, oleh karena itu dihimbau kepada seluruh jemaat untuk tidak makan atau membawa makanan ke ruang lantai 2 GKPS Cililitan. Nai homa hubanta anggo dong i lambungta adong tompoh ni sipanganonni itadingkon, pasingatkon hita. Carani salam hita lobei bana, idah nasiam. Jadi boi do homa dear ibaen hita ase ulang artini kotor. Kotor gerejanta on. Halani tompohni do kan, bungkus ni bonbon atau permen, bungkus ni ciki. Halani gati idah hanami songon bokas ni Aqua pe, gati idah hanami. Jadi anggo dong hinan lagu, kita mulai dari diri kita sendiri. Nai ma, tarima kasih, martonggo ma hita. Ibagas na torsa, janah pongkut do hanami Tuhan, roh marsombah hu lobei-lobei-Mu. Domma ipatalar Ham holong pakon idop ni uhur-Mu bani goluh nami, na matongtong. Ronsi bani bona tahun on pe Tuhan, malas uhur nami, boi hanami pajumpah riap pakon haganupan kuria-Mu. Tuhan, sai pasu-pasu ma Ham ma haganupan pardalanan ni goluh nami, age pe buei gilumbang pakon abah-abah, pos do uhur nami, ipatalup Ham do hanami tongtong, maronjolan pakon manjalo pasu-pasu na humba-Mu. Tuhan Naibata Bapa, sihol do ipadas hanami tonggo pangapition nami bani minggu on hu Bamu. Na parlobei ai ma hubani orang tua nami na dob lansia, Inang Naomi, na tading maetek. Tuhan Naibata Bapa, ibagas unduk ni uhur, roh hanami, sai Ham ma marpasu-pasu bani sidea haganupan. Ronsi ondoskon hanami do homa Tuhan perekonomian atap pe mata pansarian ni anggota jemaat-Mu. Tuhan Naibata Bapa, ajari Ham hanami, pagolpa Ham hanami, ase lambin iarusi hanami Tuhan, aha do na hinarosuhkon-Mu, janah talup hanami sipambobai holong bani hasoman nami sahorja, ronsi hubani na matoras nami bei. Tuhan Naibata Bapa, roh ma Ham Tuhan, songon pambahenan-Mu bani bangsa Israel, ipatuduh Ham do sada tanoh na marbuah songon tanah Kanaan. Sihol do hanami Tuhan, bani tonggo nami, bani pangindoan nami, sai marpangulaki ma tongtong uhur-Mu, age pe ibagas na mardousa hanami, tongtong do ipatalup Ham hanami, manjalo pasu-pasu na banggal humba-Mu. Ronsi martonggo do hanami ma bani jemaat na marulang tahun, program jemaat pakon resort, pemuda-pemudi na horja bani parsikolahan, jemaat na mambere banggal ni uhur. Holong atei-Mu Bapa, Ham ma tongtong na mambotoh Tuhan, aha na tang siporlunan bani goluh nami on. Totap do hanami Tuhan, roh marnopot marsombah hu Bamu, sihol do hanami Bapa, manjalo malas ni uhur humba-Mu ronsi humbani hasoman nami haganupan. Patalup Ham hanami Tuhan, gabe panjaliran pasu-pasu, ronsi hubani pemuda-pemudi na bani manori horja. Bani hatalupon nami Tuhan, ajari Ham hanami Tuhan, ase talup hanami mambere informasi porini dong kesempatan na adong ibotoh hanami Tuhan. Patalup Ham homa hanami Tuhan, gabe hasoman ni sidea, saparbualan na laho pagolpahon sidea, na laho mandalani goluh on. Tuhan Naibata Bapa, martonggo do homa hanami bani bangsa negara Indonesia, Ham tongtong Tuhan, na mambere gogoh, patalup Ham Tuhan, ronsi hasoman nami na nuan maruntol Tuhan, halani banjir bandang, ai ma i Sumatera. Holong atei-Mu Bapa, Ham ma tongtong na mambere hasaksian bani sidea, janah ipataridahkon Ham ma malas ni uhur bani sidea, janah patalup Ham homa Tuhan, pimpinan negara nami on, gabe panjaliran pasu-pasu, songon na ipodahkon Ham bani hata-Mu, songon Jusup niombah ni Jakob. Gabe panjaliran pasu-pasu ia Tuhan, bani bangsa pilihan-Mu. Sonai ma homa Tuhan pangindoan nami, patubuh Ham ma uhur na ra marsibere-bere bani Bapa Presiden nami Prabowo Subianto. Ase talup homa ia Tuhan, pagolpahon haganupan menteri-menterini, ronsi aparat-aparat na terendah pe Tuhan, ase tongtong sidea marholong ni atei bani hajongjongan ni bangsa pakon negara na ipilih Ham on. Tuhan Naibata Bapa, sihol do hanami tongtong Tuhan, mangkatahon malas ni uhur nami hu Bamu, halani domma jumpah hanami tahun na bayu, pabayu Ham, pasuang Ham Tuhan, tongtong haporsayaon nami, ase tongtong margogoh hanami, na laho mandalankon manghorjahon na dear, na domma ipinodahkon Ham marhiteihon hata-Mu. Bani na sihol homa hanami Tuhan, manangar hata na madear humbani Bapa Pandita nami, ajari podai Ham hanami, Papandei Ham hanami Tuhan, mangarusi aha na pinadas ni juak-juakMu, ase talupkon ma hanami Tuhan, gabe panjaliran pasu-pasu hubani keluarga ronsi hasomannami. Lang lupa hanami Tuhan martonggo bani hasomannami na nuan ibagas pardalanan Tuhan, mulak hun huta laho hu Jakarta on. Ham ma na manogu-nogu sidea, Ham ma na patalarhon pardalanan ni sidea, ase jumpah ibagas malas ni uhur janah horas-horas homa hanami ijon. Tuhan Naibata Bapa nami, buei do sipangindoan nami, tapi Ham ma na tongtong Tuhan na gabe pangajaman nami, ase talup hanami Tuhan manlopusi haganupan gilumbang pakon abah-abah in. Ibagas Jesus Kristus Tuhan nami, on ma tonggo elek-elek nami. Amen. Sihol ma ibohali hita marhitei Ambilan Na Madear, ibagas ai pasirsir hita hadirionta, mandoding ma hita humbani Haleluya nomor 209 bait 1, 2 pakon 6. Dosangku tau na buruk in, Ham ma hupuji Tuhanki, ai parorot Ham tongtong, Tonduyhu pakon dagingkon, ai parorot Ham tongtong, Tonduyhu pakon dagingkon. Holong ma Ham, o Jesuski, patotap Ham ma gabui, bani kureaMu tongtong, ibagas tan na baru on, bani kureaMu tongtong, ibagas tan na baru on. Sai togu Ham hanami on, hu hagoluhan na tongtong, totap bai kureaMu in, rupei ni na tarsudur in, totap bai kureaMu in, rupei ni na tarsudur in. Ondok hita ma uhurta, martonggo ma hita. Tarpuji ma Ham Tuhan, na dob manuntun pardalanan ni goluh ni kuriaMu, gabe boi imasuki hanami tahun na baru bani tahun 2026 on. Janah sihol do uhurnami laho manangihon, mamparimbagaskon hataMu, na gabe tuntunan bani pardalanan ni goluhnami. Halani mangelek ma hanami hu Bamu, ase TonduyMu na pansing in ma manondangi uhur pakon pingkirannami, gabe boi iarusi janah idalankon hanami hata hagoluhan na humBamu. On ma hanami Tuhan, na sirsir manjalohon hataMu. Idop ni uhur ni Tuhanta Jesus Kristus, na mangatasi sagala hauhuron, in ma manramotkon uhur pakon pingkiran nasiam, ibagas Jesus Tuhanta in. Amen. Salom ma banta haganupan. Kuria ni Tuhan, bani minggu pertama banta bani tahun 2026 on, jalon hita hata ni Tuhan, ai ma na tarsurat humbani Johannes, bani bindu 1, mamungkah humbani ayat 10 das hubani ayat 17. Johannes bindu 1 ayat 10 das hubani ayat 17. Dear ibasahon nami ma hata ni Tuhan, ambilan banta bani minggu pertama bani tahun 2026 on. I dunia on hinan do Ia, anjaha marhiteihonsi do adong dunia on, hape seng itanda dunia on Ia. Na roh do Ia marayak na dong bani, tapi seng ijalo na dong bani in Ia. Tapi barang piga na manjalosi, hujai do ibere kuasa, ase gabe anak Naibata sidea, ai ma na porsaya bani goranni. Ai ma na so tubuh humbani daroh, barang humbani rosuh ni daging, barang humbani rosuh ni dalahi, tapi humbani Naibata do. Gabe daging ma Hata in, anjaha marianan i tongah-tongahta. Jadi idah hanami ma hasangaponni, songon hasangapon ni Anak sasada na humbani Bapa in, gok idop ni uhur ampa hasintongan. Isaksihon si Johannes do Ia, nini do marsora na gogoh: On do Ia na huhatahon ai, na roh hun pudingku, lobenan do Ia adong ase ahu, ai parlobei hinan do Ia. Humbani habayakonni do haganup hita manjalo, ai ma idop ni uhur na marnunut. Marhitei si Musa do ibere titah, tapi marhitei Jesus Kristus do manjalo idop ni uhur ampa hasintongan. Amen. Ai ma das ni hata Naibata, ambilan hubanta bani panorang sadari on. Shalom ma banta haganupan. Kuria ni Tuhanta hita haganupan na beribadah bani minggu pertama bani tahun baru on. Nami malas tumang uhur nami han anjap-anjap on mangidah. Alani hampir lang adong kursi na kosong. Marisi haganupan. Oh, hujon ha majelis ma on tene. Iya. Lain nokan mai pagi-pagi. Sebagai bagian kerinduanta untuk bersama-sama memuji Tuhan dan sebagai bagian kerinduanta memulai hari-hari tahun 2026 marhiteihon na roh marsombah hubani Tuhan Naibata. Amen. Halani banta haganupan sihol uhur nami ase hita pe lambin marlas ni uhur age bani masuki tahun na baru on. Alai sobab hita salam hita ma kiri kananta atau kita selamat tahun baru. Tuhan memberkati. Tarima kasih ma hubanta haganupan, haganupan ibagas sukacita menyambut kebenaran firman Tuhan. Bapa inang sonai age na maposo, anggo isungkun misalni hita pribadi lepas pribadi bani na mempersiapkon tahun 2026. Kira-kira muncul ibagas pikiranta akan seperti apakah pardalanan ni goluhta bani tahun 2026 on? Isungkun inang, apakah tahun 2026 on gabe malas ni uhur do atap tahun pergumulan? Malas ni uhur. Wah. Anggo isungkun Bapa, apakah tahun 2026 on akan tahun menjadi semakin diberkati Tuhan atap menjadi bahan ni pergumulan? Anggo nai isungkun hita ma na maposo. Alai bahat tumang na maposo hadir. Untuk semua na maposo kuria ni Tuhan, kira-kira bani pardalanan ni goluhmu sebagai na maposo, adong mungkin sebagai pelajar, adong na dob marhorja, kira-kira tahun 2026 ini prediksimu, apakah hidupmu akan semakin berkati atau semakin banyak pergumulan hidupmu? Songon na lang pasti ya. 2026. Silakan saja berikan pendapat, pandangan, pergumulan, prediksi untuk tahun 2026 on. Adong nini mangkatahon sonon hubanta ganupan. Nini hasomanta, tahun 2026 on, nini sidea igambarkon do ganup on sebagai tahun sio kuda, yang akan menggambarkan pasal kekuatan, kehebatan. Na boi homa menggambarkon ai sebagai bagian sonon, maka yang kuat akan menang, yang cepat akan mendapatkan. Adong homa sidea manggambarkon on, digambarkon ni sidea ni sebagai elemen api yang akan perlu tindakan cepat, berani. Silakan saja berikan pendapat-pendapat pakon pemikiran-pemikiran bani na mandalani tahun 2026. Silakan berikan pendapat. Jangan buei do pendapat-pendapat ni dunia on tentang bagaimana perjalanan hidup tahun 2026 on. Tapi hanami sihol mambobahon, mangarahkon hita, atap sonaha pe pardalanan ni goluh tahun 2026 on, ternyata domma parlobei hata ni Tuhan mambere hatotapan ibagas uhur pakon pikiranta, domma parlobei hata ni Tuhan sebagai sumber sejati dalam hidup, laho mambere hatotapan ibagas uhur pakon pikiran ni ganupan halak na marhaporsayaon hubani Tuhan Naibata. Halani ai do ase topikta bani minggu on isobut ini sonon. Boi muncul nasiam topikta ijai. Bani topikta, bani bahasa Indonesia nini sonon. Dari kepenuhannya kita menerima kasih karunia. Iterjemahkon ai bani bahasa Malungun. Humbani habayakonni do hita manjalo idop ni uhur. Banta ganupan. Halani masuki tahun na baru do on, ase lambin tangkas pasal idop ni uhur ai. Pasal karunia ni Tuhan ai. Gabe sihol sobuton nai masuki tahun boru on gabe sonon. Mardalani ma hu Pasar Baru. Lang dong marbalos. Ulang lupa mamboli sipatu baru. Ipadas hanami ma selamat tahun baru. Songon na lambin renget ni. Porsaya, idop ni uhur ni Tuhan lambin mangalir bani goluhmu. Anggo ai baru amen. Anggo domma amen, boi ma da mulak. Banta ganupan kuria ni Tuhanta. Mangidah hubani teks ambilanta on. Sonaha do seharusni sikapta, sikap hati kita memasuki tahun 2026. Maronjolan hubani hata Naibata na ipadas hubanta bani panorang sadari on. Bani teks ambilanta on piga-piga hal na sihol sobuton nami, na ipadomu hanami bani topik mingguta, bagaimanakah sikapta, sikap ni uhur, pikiran, tenger ni uhur memasuki tahun 2026. Ni ayat 12, ini mangkatahon sonon, parlobei ibasa hanami bani bahasa Simalungun ni sonon. Tapi barang piga na manjalosi, hujai do ibere kuasa, ase gabe anak Naibata sidea, ai ma na porsaya bani goranni. Mungkin dong na hurang mangarusi bani niombah nami, nini bani bahasa Indonesia sonon mangkatahon. Tetapi semua orang yang menerimanya diberi kuasa supaya menjadi anak-anak Allah. On ma sikap ni hatahon ni teks ambilanta, sikap uhur mamasuki tahun 2026 nini. Tetapi semua orang yang menerimanya, menerima siapa? Menerima Yesus. Barang ise na manjalo Jesus, nini ayat 12 ai, hujai do ibere kuasa. Na imaksud teks ambilanta pertama ai ma, barang ise na manjalosi, yang menerima Yesus, na mengakui Yesus, songon na isobut bani ayat 14 ai, firman itu telah menjadi manusia. Gabe daging ma hata in, ai ma na irayahon hita bani panorang perayaan Natal. Na laho mangkatahon sonai ma banggal ni holong Naibata. Pala ia mengambil rupa gabe jolma. Jadi ingat hita, kenapa Allah mengambil rupa menjadi manusia? Alasannya adalah karena begitu besar kasih Allah. Ai sonon do holong ni Naibata bani dunia on. Pala dibere anakni na sasada in. Ase ulang mago na porsaya bani, tapi sai bani hagoluhan so dokah-dokahni. Halani alasan bertali, halani sonai ma holong ni uhur Naibata hubani hita haganupan. Halani ai ma niak nata ai, barang ise na manjalo ai, bahwa Ia Yesus ai ma Naibata na dob mengambil rupa gabe jolma, janah manjalo Yesus sebagai Tuhan pakon Juru Selamat bani pardalanan ni goluhni, hujai ma ibere kuasa. Bani masuki tahun 2026 on, sonari, barang siapa yang menerima Dia, barang siapa yang mengakui Dia, barang siapa na manjalo Ia gabe tuntunan pardalanan goluhni, kepadanya akan diberikan kuasa. Banta ganupan, sanggah ihatahon noknai pasal na menerima Ia, pasal na manjalo Ia, pasal na mangakui Yesus bani pardalanan ni goluh, bere hanami gambaran sonon, laho paurahkon ai. Kira-kira, anggo isungkun hita pas puho nongkan pagi, tarpuho ham pagi, mungkin adong jam 6, adong jam 5, tindakan ni inang na pertama mangaha? Martonggo atap mambuka handphone? Songon na ragu nang? Martonggo atap mambuka handphone? Oh, ya, oke. Anggo sungkun Bapak, na ija ma na gatinan ni horja hita, puho lalu buka handphone atau berdoa? Tambah ragu. Mungkin na maposo memberikan penjelasan. Kepada semua na maposo, bangun tidur, apa tindakan pertamamu? Buka handphone atau berdoa? Jangan ada dusta di antara kita. On masih tahun baru. Iya. Mungkin adong do langsung ambil sikap untuk berdoa. Alani kebetulan lang ijon niombah nami ge. Alai na pe ra do sonai. Kadang-kadang apalagi dong malam, dong aha ge na buritan na kritis. Anggo tarpuho nami ra do tong songon nai lang tong martonggo. Siapa tahu dong na masa nini uhur ge. Nah. Tapi aha nami tersadar, baen niombah nami, payah tumang puho nia. Tapi begitu puho, sebentar, Pak, dia selalu mengambil sikap untuk martonggo. Wah, on pe homa mangajari pendeta ma on nur. Iya. Aha na sisuto nami, mulailah hari-hari dengan mengakui Yesus. Ya. Age bani masuki tahun na baru on, mulailah dengan mengakui Yesus sebagai Tuhan, Juru Selamat. Makanya anak nai malas tumang uhur bai panorang sadari on. Halani aha? Halani buei tumang hita na hadir bani panorang sadari on. Na berarti mambere uhur pakon pikiranni memulai minggu pertama ini dengan apa? Dengan roh bani Tuhan. Mangindo tuntunan, mangindo torang ni paruhuron, bahkan mangindo ase Tuhan ma manuntun ganup pardalanan ni goluhni. Alai banta haganupan on sosok ma on, songon na ihatahon ni bani buku dodingta ai, ni buku dodingta kan mangkatahon sonon. Rapkon Tuhan Jesus in. Lanjutkon Bapak nari da. Ningon bani Tuhan in. Bapa. On inang tiba-tiba berubah gabe bapa tene. Ya. Ganup sogot ningon do. Jesus diloonmu, ase itumpaki ho. Wow, mantap do inang on bah. Tapi na hutangar nak nai bahatan inang Naomi do ai na mandoding ai. Memang hebat do inang Naomi bani mamungkah tahun on. Wah, di awal tahun inang Naomi menggebrak. Na legan sedang berpikir-pikir ope aha ma dodingta, inang Naomi langsung menggebrak. Nini sidea mangkatahon nok nai, Tuhan, Ham do pangajamanku. Holi dah kita video ni sangka sonaha sidea mandodingkon ai. Menggebrak bani awal tahun. Terima kasih ma bani haganupan inang Naomi, Tuhan memberkati. Bata kembali kepada teks sembilanta. Teks sembilanta nai mangkatahon sonon. Nini bani ayat 12 ai, ini mangkatahon salinari, bahasa nami. Tapi barang piga na manjalosi, hujai do ibere kuasa. Kepada semua orang yang menerima Dia, menerima Yesus, diberinya kuasa supaya menjadi anak-anak Allah. Banta ganupan, kata ipake ijai berikan kuasa, boi do iterjemahkon humbani kata na manggambarkon kuasa ai ma humbani kata dunamis. Ya, humbani kata dunamis on bisa muncul kata dinamo. Humbani kata dinamo on bisa muncul kata dinamit. Ya, ya. Na sisobuton nai manggambar sonon. Diberikan kuasa, diberikan naknai dunamis, diberikan dinamo. Hanami sanggah panorang SMP, hanami malas tumang uhur nami tingki ai, iboli bapa sepeda. Sepeda na marlampu. Tapi cara manghidupkon lampuni, adong dinamo ni ai dohor hubani ban. Maka ase idup lampu ai, maka akan ipadohor ma naknai ai dinamo ni ai hubani ban, maka ketika ban berputar, maka naknai terputar ma naknai ai age dinamo ai, maka akan muncul cahaya. Cahaya. Bersinar. Age ibagas na golap, gabe torang ma pardalanan. Ya. Gambaran sederhana ini susuton ai mangkatahon sonon. Ketika kepada kita diberikan kuasa, ibere banta gogoh, ai do homa mambahen manggerakkon hita, gabe manjalo sondang na humbani Tuhan, cahaya dari Tuhan, ai do mambahen hita boi manorangi uhur, manorangi pikiranta, bahkan boi hita manorangi uhur pakon pikiran ni hasomanta. Carani aha naknai? Menerima kuasa na humbani Tuhan Naibata. Barang piga ni naknai ai na mambuka uhurni, na manjalo Tuhan in, yang mengakui Tuhan bani pardalanannya, kepadanya diberikan kuasa agar hidupnya bercahaya, berterang na manondangi pardalanan goluh on. On ma na itahon banta. Bahkan anggo igambarkon use lebih lanjut jai, bisa gabe dinamit na manggambarkon pasal gogoh na hebat. Na mambahen bisa hita manondangi uhur, manondangi pikiran, bahkan manondangi uhur pakon pikiran ni hasoman na legan. Bisa gabe sebuah gerakan na mambahen sebuah perubahan na lambin ro dearni bani pardalanan ni goluh on. Ingat bahwa musuh terbesar kita adalah mengalahkan egois, mengalahkan harga diri, mengalahkan diri sendiri, dan itu membutuhkan gogoh, membutuhkan kuasa, membutuhkan cahaya na humbani Tuhan Naibata, ase mampu hita mangalahkon dirita sendiri, janah ibagas ai ma hita mandalani tahun 2026 on. Kita membutuhkan kuasa ai laho mengalahkan segala sesuatu yang menghambat kita bertumbuh di dalam Tuhan. Anggo gogohta sandiri gati do lang margogoh hita. Tapi ketika gogoh kuasa na humbani Tuhan ai iondoskon hubakku, iondoskon hubamu, iondoskon hubanta na manjalo Tuhan in na gabe Tuhan bani pardalanan goluhta, maka ijai do hita mampu mematahkan segala sesuatu na menghambat kita bertumbuh dalam nama Tuhan. Ase anggo isobut bani ayat 10 pakon ayat 11, isobut do ijai nin mangkatahon sonon. I dunia on han do ia. Ia do manompa, tapi dunia on lang manjalosi. Maka mereka tidak mendapatkan kuasa, mendapatkan gogoh, kekuatan mangalahkon diri sendiri ini gabe sondang bani pardalanan ni goluh on. Tapi halani ganupan na manjalo Tuhan in, na menerima Tuhan in, na ai manondangi uhurni, pikiranni, goluhni, maka setiap orang itu akan memiliki kuasa ibagas dirini, laho mangalahkon dirini, bahkan mangalahkon buei na jahat, bahkan mangalahkon sibolis na coba menghancurkon bani pardalanan goluhni. Ingat bahwa bukan hanya anak-anak Tuhan yang mendapatkan godaan humbani sibolis. Bahkan dingat hita, Tuhan Yesus sendiri juga mendapatkan pencobaan, godaan. Ya, masih kita ingat kisah ini kan? Sanggah panorang Jesus baru selesai ope melewati masa-masa na igambarkon na bani panorang berpuasa, maka dengan cepat datang sibolis mangkatahon, "Ubahlah batu ini menjadi roti, maka akan tercukupi kebutuhan makan." Kan songon na sodap do usulon. Ase dapot roti, baen ma. Tapi Yesus berkata, tidak. Jangan engkau mencobai Tuhan Allahmu. Apakah sibolis berhenti? Tidak. Dob ponsi ai, iboban ma ia naknai ai bani pardalananni use, nini mangkatahon use, sembahlah aku, otiklah sembah au. Maka semuanya akan kuberikan kepadamu. Bukan ini juga godaan yang akan muncul banta bani tahun 2026 on? Sombah ma sibolis. Sombah kuberikan, apalagi bahat ni kebutuhan bani pardalanan ni goluh bani panorang sadari on, godaan-godaan itu terus datang bani pardalanan ni goluhta. Tapi nini Tuhan, tidak. Hanya Tuhanlah yang patut kau sembah. Sibolis berhenti? Tidak. Iboan ia hu atas na tinggi ai. Nini mangkatahon, lompatlah. Adong do holi malekat-malekat na manatang, halani sonai do tertulis. Bayangkan, dia mulai memperalat age ayat-ayat na dong bani Bibelta. Memperalat sedemikian untuk kepentinganni. Bahkan itu juga cara na boi terjadi bani pardalanan ni goluhta tahun 2026 on. Berbagai cara ibaen domu bani kebutuhanta. Memperalat ayat-ayat firman Tuhan laho mandabuhkon hita. Tapi masihkah kita berani berjalan pada jalan benar? Hanya dengan menerima kuasa dari Tuhan, hita bisa mangalahkon dirita sendiri. Hita bisa mangalahkon godaan-godaan ni sibolis na terus-menerus terjadi bani pardalanan goluh on. Bahkan dengan kuasa itu, kita berani melakukan kebenaran secara mandiri. Dos pakon subtemata, martangkupas. Coba tongon, coba, martangkupas. Songon na mahol tene, sonari. Martangkupas. Paling tidak tambah gen do sada bahasa Simalungunta. Martangkupas. Berani berjuang secara mandiri di dalam kebenaran Tuhan. Berani berjuang mandiri. Halani ai do nasiam sobuton nami hubanta haganupan, sanggah ihatahon noknai, barang siapa yang menerima Tuhan, menerima Yesus, kepadanya akan diberikan kuasa untuk berani juga mandiri melakukan kebenaran-kebenaran, berani juga melakukan the best of me tahun 2026 on. Melakukan yang terbaik na boi baen hita bani tahun 2026 on yang sesuai dengan firman Tuhan. Na sesuai pakon harosuh ni Naibata. Bani halak sisonai ai ma akan diberikan kuasa, kekuatan, laho melakukan yang terbaik bani pardalanan ni goluhni. Kuria ni Tuhan hita haganupan. Sonaha do sikap hati memasuki tahun 2026 on, sesuai pakon topikta noknai mangkatahon, dari kepenuhannya kita akan menerima kasih karunia. Humbani habayakonni do hita manjalo idop ni uhur. Sobut ini bani ayat 16 mangkatahon sonon. Karena dari kepenuhannya kita semua telah menerima kasih karunia demi kasih karunia. Coba munculkan ayat 16. Kita akan baca bersama-sama ayat 16, ya. Ini ayat 16 mangkatahon, riap hita mambasahon. Humbani habayakonni do haganup hita manjalo, ai ma idop ni uhur na marnunut. Marnunut, ya. Marnunut isobut ijai. Bani bahasa Indonesia ni basaon nami, karena dari kepenuhannya, kepenuhan Yesus, kita semua telah menerima kasih karunia demi kasih karunia. Ai manggambarkon banta haganupan, mangkutoh anggo masuk bani bahasa Inggris naha ma on tene, ya, mungkin past, present, future tense. Nung sonai, na baru marebek hanami on tene. Artinya kataon sonon, Dia telah memberikan kasih karunia-Nya pada masa yang lalu, 2025, dan Dia juga akan memberikan kasih karunia-Nya banta bani panorang awal tahun on, tapi tidak berhenti, tapi Dia juga akan memberikan kasih karunia-Nya sepanjang perjalanan goluhta age bani tahun 2026. Ani, bahwa kasih karunia yang Tuhan berikan berlaku pada masa yang lalu, pada masa sekarang, dan pada masa yang akan datang. Berlaku bani pardalanan ni goluhta on terus menerus. Kita ingat bahwa kasih karunia atap idop ni uhur adalah sesuatu yang sebenarnya tidak layak kita terima. Halani aha? Halani pardosaonta. Lang talup au, lang talup ham, lang talup hita manjalohon naknai keselamatan bai Tuhan halani pardosaonta. Tapi halani sonai ma banggal ni holong ni uhur Naibata hubanta, gabe ipataridahkon ma idop ni uhur ai, ipataridahkon ma kasih karunia ai, bahkan na lebih hebat di teks 9 tambah teks 9 mangkatahon bahwa idop ni uhur ni Tuhan ai, kasih karunia Tuhan itu akan berkelanjutan bani pardalanan goluhta, masa lalu, sekarang, dan masa yang akan datang. Kasih karunia itu akan selalu baru setiap hari bani pardalanan ni goluh ni halak na marhaporsayaon bani Tuhan Naibata. Janji-Mu, Tuhan, seperti fajar di pagi hari. Janji-Mu hebat, na laho manuntun pardalanan goluhku. Bahkan anggo ra hita manghubungkon ai, nini bani Epesus 3 ayat 20 mangkatahon sonon. Tarbahensi do lobih humbani na pinindonta. Barang na piningkiranta domu hubani hagogohon ni Tuhan in na marhorja ibagas hita. Tuhan mampu memberikan lebih dari apa yang kita pikirkan, lebih dari apa yang kita doakan, sesuai dengan rencana Tuhan na marhorja bani hadirionta. Ase banta haganupan, atap sonaha pe tafsiran-tafsiran, pandangan-pandangan memasuki tahun 2026 on, tapi firman Tuhan gabe tuntunan banta mangkatahon ini, dari kepenuhan Tuhan itu kita akan menerima kasih karunia, kasih karunia. Kita akan menerima kuasa dari Tuhan na mambahen hita margogoh, bahkan marsinondang bani pardalanan ni goluh on. Sehingga ketika ai terjadi, saat hita laho berjuang mambahen sura-sura terbaik 2026 on, perjuangan terbaik 2026, di sana ada gogoh kekuatan Tuhan na marhorja bani pardalanan ni goluhta. Alai saonari siusup nami, coba idah ham kiri kananmu, katakan bani, selamat tahun baru, kasih karunia Tuhan menyertaimu. Kasih karunia Tuhan menyertaimu. Ai ma gabe gogohta haganupan, bahwa kasih karunia Tuhan berlaku na lewat sonari, bahkan sepanjang pardalanan ni goluhta, kasih karunia Tuhan menyertai pardalanan ni goluhta. Amen. Martonggo ma hita. Tarima kasih ma Bamu Tuhan. Sonin jenges ni hata hagoluhan in iondoskon Ham bennami. Baen Ham ma in marhidorat bani uhur pikiran ronsi goluh nami pribadi lepas pribadi, ase in Tuhan na gabe tuntunan bani ganup pardalanan ni goluh nami. Tarima kasih Bamu Bapa, bani haganupan hanami parsimada bani hata hagoluhan na humbamu. Bani panorang on, ipasada hanami uhur pakon pikir nami, mambobahon na hinaholongan ni uhur nami hubagas tangan idop ni uhurmu. Ase Ham Tuhan melawat, memulihkon sidea ibagas parnaboriton ni sidea bani panorang on. Iboboh nami sidea hubagas tangan idop ni uhurmu, Bapa Paber Simarmata, Iwan Aritonang, Inang Sorta Silitonga, Inang Sintua Risma Saragih, Inang Samina Saragih, Bapa Suesdin Saragih, Bapa Broni Girsang, Inang Adelina Sirait, Sintua Mangelek Sijabat, Bapa Darwin Munte, Sintua Emeritus D.A. Purba, Sintua Donro Purba, Inang Rosda Yanti Girsang, Sintua Emeritus Jahman Sijabat, Inang Aminah boru Sinaga, Bapa Josni Girsang, Inang Rosmida boru Purba, Inang Rosmawati boru Manalu, sonai age Bapa Ramli Sipayung, bahkan Tuhan Abigail Damanik pahompu ni Sintua Tetti Sinaga. Holong ma Ham, lawat Ham, pulihkon Ham sidea, damai sejahtera Tuhan mengalir bani goluh ni sidea. Secara khusus age iboboh nami hubagas tangan idop ni uhurmu Tuhan, hasoman nami age orang tua nami, na ibagas parnaboritan opname bani panorang sonari, ai ma Bapa Sintua Julkipri Saragih i Rumah Sakit Polri, sonai age Bapa Budiman Damanik, ai ma orang tua ni Sintua Riasman Damanik, na sedang opname i Rumah Sakit Eparina Berastagi. Holong ma Ham, lawat Ham sidea, bere Ham damai malas ni uhur, bahkan pemulihan kesehatan dari Tuhan terjadi bani goluh ni sidea. On ma pangarapan nami Bamu Bapa, bahkan age setiap hanami na hadir bani ibadah on, na sedang menata hati, menata uhur, menata sura-sura bani tahun 2026 on. Holong ma Ham, kuatkon Ham, bere Ham gogoh kuasa mangkorjahon na madear, rancangan-rancangan terbaik bani goluh nami. On ma pangarapan ronsi tonggo nami hu Bamu, iondoskon hanami ibagas haporsayaon, margogoh, markuasa do Ham, bahkan gok holong do Ham, laho mambere na terbaik bani ganup goluh nami. On ma hanami na marsombah hu Bamu, ibagas Jesus hanami marsombah. Amen. Paima iondoskon hita galanganta, tar hita ma lobei hata Naibata, na gabe onjolanta laho manggalang, ai ma na tarsurat bani 1 Kronika bindu 16 ayat 29. Bere ma bani Jahowa hamuliaon ni goranni, boan ma galangan, anjaha roh ma nasiam hu lobeini, sombah ma Jahowa marpakean na mapansing. Sonari ondoskon hita ma galanganta. Riap ma hita jongjong, martonggo ma hita, mangondoskon galanganta hubani Naibata. Ham Tuhan Naibata, Bapa nami, pardear layak janah na unjah hubannami. Tarima kasih ma hatahon nami hu Bamu, halani tongtong do ipasu-pasu Ham goluh nami. Domma ihasomani Ham hanami, janah ipasu-pasu Ham horja nami das hubani sadari on. Sonari, ibagas malas ni uhur, roh do hanami mangondoskon buah ni horja na dob pinasu-pasuMu in, gabe galangan hatarimakasihon pakon puji-pujion nami hu Bamu. On pe jalo Ham ma galangan nami on, baen hasangapon ni goranMu, janah mambaen lambin marhataridahan harajaanMu i dunia on. Ibagas goran ni AnakMu Jesus Kristus Tuhan nami, jalo Ham ma tonggo nami on. Amen. Tonduy daging uhur ampa gogoh ni in. Tonduy daging uhur ampa gogoh ni in. Ulang baen na sangkot, sai Bamu ma in. Ingkon gok Bamu ma, Ham idop-idopku. Ase seng martuah anjaha Ham Jahowa, Naibata pardear layak na manongtong ronsi sadokah ni dokahni. Ibagas malas ni uhur, roh do hanami mamuji pakon pasangapkon goranMu na pansing in, halani idop ni uhurMu na padiparkon hanami hubani tahun na baru on. Banggal tumang do idop ni uhurMu ijalo hanami ibagas tahun na salpu in, ai ma pasu-pasu pardagingon sonai homa partonduyon. Na mangindo ma hanami sonari hu Bamu, ase songon pansalpunMu bannami bani tahun na buruk in, sonai homa salpuhon Ham haganup dousa nami. Togu anjaha hasomani Ham hanami ibagas tahun na baru on, ase ipake hanami ari-ari ni goluh nami domu hubani rosuhMu. Idop ma uhurMu Tuhan, jalo Ham ma hanami. Amen. Ham Bapa nami na i nagori atas, sai napapansing ma goranMu, sai roh ma harajaonMu, sai saut ma harosuh ni uhurMu i nagori tongah on songon na i nagori atas. Bere Ham ma bannami sadari on hagoluhan ari-ari, sasap Ham ma dousa nami, songon panasap nami bani dousa ni hasoman na mardousa dompak hanami. Ulang hanami bobai Ham parlajouan, paluah Ham ma hanami humbani pangagou. Kuria ni Tuhan, laho ma nasiam, janah totap ma nasiam, ulang mubah-ubah, anjaha lambin surung ma ibagas horja ni Tuhan in, ai ibotoh nasiam, sedo na soya halojaon nasiam ibagas Tuhan in. Jalo ham ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibatanta. Ipasu-pasu anjaha iparorot Tuhan Naibata ma ham. Isondangkon Tuhan Naibata ma bohini hubamu, janah maidop ma uhurni mangidah ham. Idompakkon Tuhan Naibata ma bohini hubamu, janah ipasorap ma dameini bani tonduymu. Amen.